nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Kalivũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka nĩkĩendee, na nĩtwoka ũkavanĩ wa mũthya, o tondũ twĩkaa kĩla wa kelĩ, twĩthaa tũikomana na atongoi kĩvathũkany'o kuma vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, tũkaneenanĩsya maũndũ mevo, maũndũ meũkonia ũteti, ũthũkũmi, maũndũ meũkonia ũtongoi, na ũmũnthĩ nĩmo twĩtha tũineenanĩsya vala twĩ nake MCA mũsakũe wodinĩ ya Syokimau Mũlolongo nĩ Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Daniel Mutinda Ndwiki. Twĩ nake nĩ kenda wĩsĩthĩe twaneenany'a maũndũ asu, na we mũsyaĩĩsya nĩngwenda ngũkonie nthĩnĩ wa ũneeni maũndũ aa tũũneenanĩsya ma ũteti, maũndũ ma ũtongoi, vamwe na maendeeo. Nĩenda kũkũlya ĩ, we atongoi ala wasakũie mwakanĩ wa 2022 mathũkũmangĩte ata, makũthũkũmĩte ata kũvikĩa vau, na we wĩona mathũkũmĩte ũndũ vaĩlĩte, kana nĩmaĩlĩte kwongelanga vinya mũnango, na o ĩngĩ wĩna ũtũmani wĩva kwa atongoi asu wasakũie kavinda kaa twelekele ũsakũanĩnĩ mũnene wa 2027? Ndavye kwĩsĩla Facebook, enda ũndũmĩe ũtũmani waku vau, na ĩndĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, ĩla nĩ Facebook Mũtongoi TV, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube Mũtongoi TV Soko FM Official, na namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Watũma ũtũmani vau, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nĩngũsoma ũtũmani waku. Ũndavye atongoi ala wasakũie makũthũkũmĩte ũndũ vaĩlĩte, na ũtũmani waku nĩ wĩva kwoo twelekele 2027. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, karibu. Na ĩndĩ Mheshimiwa, nĩkwatĩ wamũka nesa. Yes. Na watwa nesa. Yes. Mĩi ĩsu tũtelonana. Ĩĩ. Karibu kũũ Mũtongoi TV. Asante Erastus, kwa masyĩtwa nĩtawa Ndwiki, ũu waweta Daniel Mutinda, MCA Syokimau Mũlolongo Ward. Mbee na ũvea nũndũ wa kũnthokya kũkũ. Matukũ asu tũendee nesa. Ĩ o tondũ wĩsĩ kana yu nĩ ĩla ndatĩka ya mwisho mwisho. Ĩĩ. Na nthĩnĩ wa ũteti, no ũndũ ũmwe na mũvĩla ndatĩka sya mwisho mwisho. Ĩĩ. Nĩsyo syĩthaa syĩ muhimu sana. Ĩĩ. Ĩ kũu tũyendee na kũminũkĩlĩlya maũndũ ala, ĩndĩ tũendee na kũthũkũma ene nthĩ ma kĩsio kitũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩw'o waweta kana ndatĩka sya mũthya nĩsyo syĩthaa syĩ sya vata, ĩtĩ noonie World Cup ndatĩka sya mũthya Spain. Mayĩka ũndũ manekie. Mayĩnũkya Argentina. Kabisa. Alright, yu tũlike nthĩnĩ wa ũneenany'a. Maũndũ twĩ namo maingĩ ma ũneenany'a. Ĩndĩ tũtanamba ũkwata mwaki mũno, nĩenda twambĩĩe na kĩsionĩ na maũndũ meũkonia ũthũkũmi, nũndũ mwĩ athũkũmi ma ene nthĩ, mũsakũawa nĩ ene nthĩ nĩ kenda mũkathũkũme. Na nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, nĩngũelewa nginya ũmũnthĩ mũyaĩsa ũvĩtũkĩthya budget ya mwaka wa 2026, 2027. Mheshimiwa, nĩ kyaũ kĩendee? Mwene nthĩ wa Masakũ nũkwenda ũmanya ĩ. We esa ũthũkũma ata ethĩwa MCAs mevĩtũkĩthya budget ĩvinda ĩla yaĩlĩte? Ya, nĩsĩ nũseo budget tũyavĩtũkĩthya. Na kwĩ o kaunti ingĩ itavĩtũkĩthya, ona Kitui mayavĩtũkĩthya. Ona Nairobi ndĩsĩ kana mavĩtũkĩthisye. Isi thĩna, isi ila syĩthĩĩtwe vo nĩ issue nthĩnĩ wa assemblies na nthĩnĩ wa county governments. Nĩkwĩthĩĩtwe na issues nũndũ wa tũtosisya, katiba kasĩtye kana etha nĩ report yoka mbungeni, kana etha nĩ budget yoka. Mbunge yaĩle ũvĩtũkĩthya budget with or without amendments. Yes. Na ĩndĩ nĩkyo ũkwona ivaa kwa amendment, nĩvo ve na issue, nũndũ ũkokesethĩa some of the amendments ila sikwĩkwa they don't rhyme with the counties, county governments. Kyu kyo kĩndilaishĩte. Kĩla kĩngĩ nyie takwa, kana ta ma MCAs kwa jumla, tũvĩtũkĩthasya mũswada wavika nthĩnĩ wa floor of the house. Kana mũswada waetwe mbunge ũtũvĩtũkĩthasya. Na nĩkyo ngwenda kũtavya Erastus kana budget ĩsu ndĩnavika nthĩnĩ wa floor of the house tũkaema ũvĩtũkĩthya. Na ĩkwamĩte va? Yu ĩkwamĩte nthĩnĩ wa committee stage. Kũu committee nĩyo yakwamĩthĩtye budget. Yes, yu committee ya budget. Ta MCAs ma Masakũ, ithyĩ tweteele report, nũndũ they bring, mamĩetaa assembly ta report, nĩ kana tũkamĩvĩtũkĩthya report ye budget. So ithyĩ ta MCAs ma Masakũ tweteele report ĩsu ĩvike nthĩnĩ wa floor of the house, kana ĩvike nthĩnĩ wa plenary, nĩ kana tũmĩvĩtũkĩthye. Kũu valũkũvye ngalĩko ya MCAs, nĩ committee ya mbunge ya budget. Yes, yes. MC, ndĩnasovika. Yu takĩka nĩnavikie, tũkajadiliana, tũkaema ũvĩtya. Nĩkyo ngũlya ĩ, ĩ twemie ũvĩtya ĩkĩ. Aha, okay. So yĩtha ndĩnavika, ndi ũndũ yu wasya ndũvĩtũkĩtye, no ndĩnamba ũvika. So issue ĩla yĩvo ĩtha nĩ technical issues. Nĩ silikalĩ Budget making is a process, it's not an event. Ti kĩndũ ta kyaĩka, ta kana ũndũ, like the other things, yeah. Nĩkyendaa consultations, counter consultations. So nĩkyo yu ngwenda kwasya kana silikalĩ, maofisa ma budget ma silikalĩ na maofisa ma budget ma county nĩmaendeesye those consultations. Na ta nĩ MCA wa Mũlolongo Syokimau, akũni makwa ma kula nĩmeteelete that budget. So kĩla ndonya ũkũlya nĩ those consultations ikũnĩke haraka iwezekanavyo. Okay. That is side ya assembly. I pull up their socks. That is side ya executive pia. I provide na kĩla kĩkwendekana. Wĩse ĩthĩa budget nĩyeka ata? Nĩyavĩtũkĩthwa. Nĩyavĩtũkĩthwa. So it is about two bodies. Kwĩthwa na kĩndũ kĩtawa wĩano. Wĩthĩtwe na wĩw'ano. Leadership ya assembly na executive. Wĩthĩane na wasya ũmwe. Na nĩ very possible. Nũndũ yu assembly ndĩasya, we stick to our powers, nona? Na yu executive yasya, we stick to our powers, nona? So, waweta, yes. No nginya vethe mwĩw'ano, kana, yeah, budget syonthe andũ makwatĩanĩa, na ti budget, ũthũkũmi w'onthe wa county nĩvethaa na ũkwatĩanĩo nthĩnĩ wa the assembly and the executive. Wasya nĩ ũseo mũkakwatĩanĩa mũkaneena na wasya ũmwe. Nĩ wonany'o wa kana assembly ya Masakũ, mbunge ya county ya Masakũ, na ũkava wa executive, ũla ũtongoew'e nĩ Her Excellency Governor Wavinya Ndeti, mwĩthĩtwe mwĩkwatĩanĩa kwa vamwe, mwĩthĩtwe mwĩthũkũma mwĩ mũamba. Nũndũ etha nũkwasya vaĩle kwĩtha na wĩw'ano, ndĩsĩ wĩmaanisha ata? Nĩ wĩw'ano ndwĩthĩtwe vo katĩ wa ngava isu syĩ ilĩ, nũndũ silikalĩ ya county ĩthaa nĩ assembly na executive. Yes. Ũnyanya wĩlĩ ata? Yu ũnyanya nũkwenda kũĩmĩwa mũno. Nũndũ yu ũnyanya ũla wĩvo ti ũla ũnĩvo myaka ĩngĩ ĩtatũ nthelu vu ĩtina. Nũndũ wa tata twasisya budget ĩla twasakũiwe 2022, twavĩtũkĩthye budget ya 2023 ya mwei wa thanthatũ, 2023, 2024. Na by matukũ 30 mwei wa thanthatũ twaĩ tũvĩtũkĩthĩtye. Ĩla ĩngĩ yaatĩĩte, by matukũ 30 twaĩ tũvĩtũkĩthĩtye. Ĩla ĩngĩ yaatĩĩte, by matukũ 30 twaĩ tũvĩtũkĩthĩtye. So nĩ kwona working relations, 30 mwei wa thanthatũ. Yes, 30 mwei wa thanthatũ. Yes, financial year yĩvyo. Yes, vai ĩmwe yaavĩtũkya matukũ 30 mwei wa thanthatũ, nona? Ĩno nĩ So, ĩvĩtũkĩsye. Ĩno nĩ ĩvĩtũkĩsye. Nĩkyo ngwasya, of course, we are mixed up. We are the side of majority na minority. But when it comes to the matters of county importance, ta budget. Ta budget, vai minority na majority, na vai executive na assembly. So nĩ matter ĩla ĩkwasya, nũndũ we are, syamwasya, we are the government. Na if we are the government, assembly is not more government than the executive. And the executive is not more government than the assembly. Unaona? So when we, ĩla the two arms, noko mangiri kana we are both the governments. Na andũ a Masakũ matũsyaĩĩsye. So but nĩna wĩkwatyo mũnene kana ĩyo tũnaĩ mbunge committee, na nape nĩ kũneena na clerks ma assembly. Na no nasye kana ngewa budget nĩ nthelu. Yeah. The report is finished. It's almost finished. Kwa hiyo kĩlevu kĩla kĩvo wakati wowote, mwĩtha mwĩvĩtũkĩthya. Ĩndĩ yĩkwĩtha ĩvĩtũkĩthw'a. Okay. Yeah. Yu nĩ nakũlya mũsyaĩĩsya andavye we kuma asa kwa atongoi make, we mũmũtwaĩte ata kũvikĩa vau vatiele mwaka ũmwe, mheshimiwa, na myei, mwaka ũmwe na, ona mwei ti mwei, mwaka ũmwe na mĩthenya kauta. Ĩĩ, nĩ mwaka ũmwe, nĩ mwaka ũmwe ũtiele twĩtũka kũna kura. Na myaka ĩna nĩyathela twasya ũu. Yes. Nĩ kuma ene nthĩ masakũana. Na nĩnĩmũkũlĩtye mũsyaĩĩsya nĩ kyaũ ũtonya ũtanĩa, kana athũkũmĩtwe ata na ũtũmani wake. Yu kuma ĩla wasakũiwe, andũ ma Mũlolongo Syokimau ward. Yes. Na nũndũ wĩ memba wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, ndwĩ wa Mũlolongo peke yake, wĩ wa Mũlolongo, but wĩ wa Masakũ. Very true. Yu ene nthĩ maĩle ũtanĩa kyaũ kuma kũla kwĩ ũtongoi waku ta Mheshimiwa Ndwiki? Ene nthĩ ma Mũlolongo, twambĩe namo, na ene nthĩ ma Masakũ. Ene nthĩ ma Masakũ nĩ we mũsango waku nthĩnĩ wa kũvĩtũkĩthya mĩtalatala ĩla kũ touch mwene nthĩ wa ward syonthe syĩ 40 sya Masakũ. Ya nũseo Erastus. Yes. Kĩndũ kya mbee, wamina ũsakũa nĩwĩthaa na duties ila ũnengetwe ũkathũkũme. Nũndũ sometimes ene nthĩ nĩwĩsaa kwĩsa ĩthĩa no nginya maelewe kana MCA ena duties syake. Na duties syake nĩwaĩle kũikũna kana itethye ene nthĩ. Nũndũ ti syakwa ta mũndũ, nũndũ, yes, nasakũiwe nĩ ene nthĩ. So wangũlya ngewa Mũlolongo, eh? Mũlolongo number one kuma nasakũa, Nĩnapenĩie, netw'ĩka the chairman of Lands and Energy Committee, na in that capacity na capacity ya MCA wa Mlolongo, Mlolongo nĩtũna na kũthũkũma vamwe na silikalĩ ya county. Ĩla twasya we are working in harmony. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩna tũkwatĩte title deeds sya phase 3. Yeah, nĩmethĩĩtwe masumbũĩtwe mũno, na ĩ kĩndũ kĩmwe nathanie ĩla nasakũawa. Nĩnaisye kana ngathũkũma na silikalĩ ya county, kana nga make sure kana nĩtwakwata title deeds. As we speak now, andũ ma phase 3 mena title deeds. Nĩmaprocessiwe mpaka up to the allotment letters. Wamina ũkwata allotment letter yaku, ũyĩ process ya title deed. So I'm proud of that. Okay. Nũndũ si security of tenure. Na inosa loan, lakini yu nũtũmĩa those allotment letters na those title deeds makosa loan, maka develop. So that's a great achievement, ĩla I'm happy about it. Number two, nasakũa pena Mlolongo twaĩ na thĩna wa fresh water. But nũndũ wa nanena, na engage ma FOWASCO, na engage the county government, Department of Water, and now as we speak, Mlolongo nĩmeũnywa fresh water. Na kĩtewa na silingi 5 kwa mũtũngi. So andũ ma Mlolongo me happy. Nũndũ nĩkĩendee na distributiwa most parts of Mlolongo. Kũu nĩ kĩndũ kĩtaĩ vo, te mũsakũe. Yes, kĩu nĩkyaĩte for over 15 years. Kĩu fresh twaĩtwe ĩla kĩnywa about 15 years. Na kĩla twanyusaa kyeetawa na ngalĩ. Ũkethĩa kĩu kyandĩkĩtwe fresh water, ndwĩsĩ kana fresh, na kĩitawa mũtũngi ũmwe 30 bob. Nao menywa ate 5 shillings. Okay. Nĩkyo kwona ona yu mevũa ngũa na kĩu fresh, meua kĩu fresh. Na ũkethĩa at least nĩkũchenjĩte. Ũkethĩa kwĩna freshness in that side. So that's, I'm happy about that. Kũu nĩ kĩndũ ene nthĩ matonya ũtanĩa kuma kwa ũtongoi waku. Yes, yes, ona mpaka kuna simu vaa, no masi, we have fresh water. Kĩla kĩngĩ ndonya kũweta nĩ Mlolongo, nĩkwĩthĩawa ũkesethĩa mũpangilio wa Mlolongo wĩthĩawa na thĩna vu ĩtina. Yes. Mũpangilio nĩmaanisha kana nĩwethĩaa, eka nĩwete kĩmwe nathanie ndisakũa, ngalĩkonĩ ya construction. Nĩwethĩaa most of the times wethĩaa mavundi na andũ ma kw'oko nĩmeangaishwa mũno nĩ maofisa ma county. But ĩla nasakũiwe naneenie na waziri na twaneena na ngavana, na twasya andũ ma Mlolongo, etha nĩ approval, mavundi mekũkwatwa na andũ ma moko. Voke vakwatwe kyaũ, andũ ala mena kyaũ, mena mwene nyũmba, nũndũ nĩwolete kwĩka approval. Kũangaishwa nĩ kanzũ, Mlolongo ĩkwaolekile. Yes. Kĩla kĩtialĩte kwĩ o kidogo, of course, kwĩ some few elements, but generally kũangaishwa kanzũ na demolitions, na etha nĩ kĩndũ kĩũkũnwa silikalĩ, tũkũna kwa ngwatĩanĩo through public participation. So there is order in Mlolongo. Aya, yu twĩneenea maũndũ ma ũthũkũmi na maũndũ ma maendeeo kuma silikalĩ sya mũtiũko syoka, from where you sit, nũkwona silikalĩ sya mũtiũko itethetye vanene kũetee mwene nthĩ maendeeo vakuvĩ wĩlĩanĩle na vau ĩtina? Nĩakũlilw'e nũndũ kwĩthĩtwe na makũlyo ma ĩũlũ wa ene nthĩ kũkwata maendeeo. Amwe mayasya silikalĩ sya mũtiũko nĩsyũkie nĩsyenda ũtũtethya, ĩndĩ siũtũtethya ũndũ vaĩlĩte. From where you sit, silikalĩ sya kaunti nikũetee mwene nthĩ maendeeo nesa ũndũ vaĩlĩte? Yes, silikalĩ sya kaunti syoka nĩvethĩĩtwe change nthĩnĩ wa maendeeo. So nĩsietete. Lakini ve vandũ vatialĩtye. Na vaa nĩvo ngwenda kwasya. Nũndũ ve nyamũ syĩtawa devolution, kana devolved units. Units. Nũkwona? Watata sya silikalĩ sya mũtiũko, they are, sioperatiawa at a county level. Nũkwona? Ũkethĩa etha nĩ operations syonthe sya Mlolongo sikũnĩwa at Machakos. Nũkwona? So yu challenge kĩla kĩvo nthĩnĩ wa devolutions, not only Machakos but all over. Devolutions naĩle kũdevolve to ward level. Na nĩkyo ngwenda kũneena kĩkĩ nasye kana with the time, na nĩtũngĩa ve mũswada kwa National Assembly wa Ward Development Fund. Yes, yes. Wĩthĩe at least, ũndũ kwĩ vaa CDF, Ward Fund yĩvo. But wethĩa yu Katwiku ke Mlolongo, nĩenda kalindwe na murram. No nũkie kwa minister wa roads Lelo. At Machakos level. Nũkwona? So, nĩngwenda, kana nĩtũpendekesete ta ma MCAs wĩthĩe ithyĩ ta ma MCAs twanewa power ya kũthũkũma tũmaũndũ tũla tũnini tũkwata mwananchi one on one. Nĩkyo most of the times ũkwona MCA athi ground akakũlw'a, especially ala mate alainĩte. Ona, if you don't align yourself, we MCA nĩ likely athi ground ũkakũlw'a, "Wewe umetufanyia nini?" Ama wewe hakuna kitu umetufanyia. Unaona? Kwa align, we aziara. Align we aziara. Kwa align. Na chao. Kwĩyĩa ĩlĩ yu, ĩndĩ kana nĩlese kwa lũkele kwelekeka. Kwĩyĩa ĩlĩ nĩ kwasya kana wasakũa, nĩwaĩle kwĩtha ũithũkũma silikalĩ ĩla yĩ vovo. Ĩĩ, waĩle kwa kuelesya. Etha ninye nĩ MCA, no nginya nĩnthe nĩ affiliated na the governor, the current governor, kana governor ũla wĩ ofisinĩ. Nũkwona? Nĩ kana wĩthĩe ethĩwa nĩ andũ makwa nĩmathũkũmĩka ũndũ vaĩlĩte. Nũkwona? So ũkesethĩa na kwa nzĩa ĩsu, nĩwona ve some mixed reactions, eh? Yes. Weethĩa laini, ũyĩtw'ĩka ĩ, maybe ndũkũna your oversight nesa. Nũkwona? Aya, naku ala kwĩ yali nĩwakũna oversight, wĩtw'ĩka naku nũkua kyaũ, nũkua sirikali. So there is this confusion. Na nũkwona ala mateyalainĩte, mesya nithyĩ tũkũnĩte wĩa witũ oversight. Nithyĩ twaĩle tũicheck sirikali, tũkamĩkosoa, tũkamĩkũna ũndũ twaĩle tene, nĩwona? Nĩmo me at the right place, eh? Yeah. Na ithyĩ ala aligned, eh? Tuwe twĩ at the right place, nũndũ weyalaini, nũkwĩtha wĩ part of the government. Na wathi ministry maofisinĩ, wĩtha wĩ easy kwĩka ata? Kwĩthukĩĩw'a kũshughulikiwa maũndũ na kũthĩnĩkĩwa, ĩĩ. So nĩkyo ngwasasya nũndũ ichu, nĩ kana to avoid that things in future. Nĩpenda petha, even if it means local arrangements, eh? With the MCA at least nĩwanewa kakiti, onetha no kanini ka kũsolve tũndũ. Yuta kwa Mlolongo ĩthĩa kwĩ kũndũ kwĩ twĩlũ, tũsiwa laini tũthĩny'a andũ, takataka, wĩ kũndũ. Wĩsethĩa tũmaũndũ tũnini ta tũyu, nditavya ngavana. We ngavana asĩte the big focus ya sipitalĩ, level 4 ĩla ũkũtwakĩa, ena lelo ũkũtwakĩa, wa gossip, wa polisi ende kũtwĩkĩa lami. Yu focus yake nene yĩ vau. Yu ndimũtavya vandũ ve katwĩku ke vandũ ke ũsumbũ ene nthĩ. Ona kũka budget yakwa kũ capture nĩ vinya. Na katwĩku kũ no kathĩny'e thousands of thousands of people. Okay. Kũu ve tũtini tũthĩny'e ene nthĩ in the name of kwĩtha MCA vate kĩndũ kĩ devolve to the ward level. So that's only the challenge. But basically, sila sya county nĩsyo tethyo mũno kwa mwene nthĩ. Twĩ ũvu waweta ĩũlũ wa silikalĩ ya county kũsisya ĩwĩsa ĩthĩa ĩlati ĩla nene, sivitalĩ nĩw'o wawata nũendee na kwakwa. Silikalĩ ya county ya Masakũ, ũtonya ũmĩrĩtye ata kũvikĩa vau kĩ ũthũkũmi, na nĩ maũndũ meva ũkwona mekĩtwe ma kũkiita mwene nthĩ wa county ya Masakũ? Nĩnene Masakũ kana nĩnene Mũlolongo Syokimau? So wambĩe na Mũlolongo Syokimau, na ĩla mĩlati ĩla mĩnene yu, yes, kana maũndũ ala manene, yes, Masakũ mekĩtwe matonya kũtethya mwene nthĩ. Ya, nĩasya silikalĩ ya kaunti ya Machakos kũvikĩa vu nthĩnĩ wa Syokimau Mũlolongo ward, ve achievement. Number one, ve sipitalĩ ya Syokimau level 4. Nĩ mbaka ĩkathela yeteele kũkomishinwa. Na nĩngũkũlya waziri wa health, nĩ kana akavikĩĩe kũhakikisha yako ĩkomishinwe ĩthĩe functional. Nũndũ project, ona yĩ nene ata, ĩte launched kana ĩte operational, at least ndĩthaa yĩ ĩtouch thousands of people. Andũ ma Syokimau nĩmangũlilye nĩkũlye sipitalĩ ĩthi ũvingĩwe, nũndũ it's almost complete. Okay. So we are proud of that hospital. Twoka Mũlolongo pia twĩna level 4, yende kwakwa vau nĩ silikalĩ ya county. Na ĩsu ĩnambĩĩe mĩtũkĩ. So nĩ project ĩkũthela in due time. Maybe, ndi assure kana by this financial, kana this period before election kwĩ thethelu, but within that floor, yakĩtwe very speed. Wĩsĩthĩa andũ ma Mũlolongo wĩ makwata matibabu ũndũ kyaĩlĩte. Kĩla kĩngĩ nthĩnĩ wa silikalĩ twa county ve social hall. Nayo bado nĩ nthelu, lakini ti nthelu pyũ. Ya about 80% complete. So nĩkyo yu ngwasya kana Mũlolongo we are, twĩna projects mbingĩ, twĩna boreholes twĩnzĩte mbingĩ, ve ĩmwe yĩ phase 3, ĩngĩ yĩ Kathangaita, si Kasina, na ĩngĩ yĩ vaya vetawa Kicheko. Pamoja na kũdistribute clean water, nĩ kana nũndũ kĩw'ũ kĩĩ kĩ fresh, saa ingĩ kĩthaa rationing from Nairobi, ĩla kyatilĩka, ũkethĩa kĩĩ kya borehole nĩkĩo ata. Nĩkĩo substitute. Aya, kĩla kĩngĩ kwasya Mũlolongo twĩthĩtwe na street lightings, isu ndikathĩa, nũndũ nĩ mbingĩ nĩpoete, but nayo twambĩĩsye kĩa street lights. Yu wathi Mũlolongo, nũkwona vaa kuma vandũ vetawa Kapile. Yes. Vau biashara, the feeder road, the Department of Energy. Na nĩmaendeesye na kwĩkĩa vau. I think that is with collaboration of the national government. Sai tũineena ituĩ sya stima, sya mataa siendee na ĩkĩwa vau. Okay. Nĩnaĩ kwa maosi ma county, mataa nĩmekwĩkĩwa. Na ala me phase 3 mavou onthe, nĩna request melũka makakwatw'a. Nũndũ mo mataa mavoete kyu, nĩngwenda kũkũlya ala masikĩtaa mataa masisye, most of mataa Mũlolongo nĩmavoete. Okay. But nĩmekwatw'a. So, ata twasisya, nĩtũimprovĩte. From where Mũlolongo it is improved. Kuma vala yaĩ, it's improved. Nĩendee na kwaĩla, yeah, nĩ improved. Yeah, as per Machakos, nĩtũthũkũmĩte. Yu Machakos, nũndũ we serve Machakos as MCA. So it's per Machakos, yu nĩsĩ ndina authenticity ya kũneena about the whole Machakos. Nũndũ my focus is on my jurisdiction ya paa Mũlolongo vala nĩ Kĩtata. Okay. We ũnaneena ĩũlũ wa maũndũ ma siasa, atongoi ta MCAs ala kwa nzĩa kana mew'a meũvũa silikalĩ, ala mateũthũkũma na silikalĩ, ala watũmĩa the word align, na mate alignĩte. Yes. Ũteti Masakũ, yes, wonzetye ũthũkũmi ata? Yeah, ũteti Masakũ nĩwonzetye ũthũkũmi mũno. Vyũ kabisa, kabisa. Na twĩna challenge. Nũndũ watata kũsisya mĩlengo. Mĩlengo nĩ ta ũkwĩthĩa nĩ ta yaete thĩna. Nũndũ kũkũ ũkethĩa yu ta ethwa nĩ ma MCAs twĩna side ĩla ĩkũ support, twasya ya national government ya UDA. Ũkwona? Twĩna that team. Na ve team ĩno ĩngĩ ya, twasya ya Wiper, kana allied to the county government of Machakos. Vala nyie nĩ, nũkwona? Wĩthĩa, yu mĩlengo wĩthĩa, vena political interest, nũkwona? Ũkethĩa yu ethĩwa we wĩ wa mũlengo ũyu, ngavana ũtaĩ, no nginya ũvĩngĩĩse o ngavana wĩthĩe nĩweka ata. Nĩwamũvĩngĩĩsa oneke ndanathũkũma. Nũkwona? Nũkwona? Okay. Yu naku ĩla wĩ mũlengo ũsu wa alignment kana ũsu wa ngavana, naku enda ũvĩngĩĩse ũngĩ ũi kwake. Ethĩwa nĩ maofisa ma county mathi ground kwakwa na ndi aligned, meũka kwakwa makambũa. Ũkasĩthĩa mekwasya MCA we nĩ mũthũku, ndeka ata, ndeka ata. Nũkwona? So there is that division of politics, eh? Nũkwona? Nake yu namo yu ala mete support governor maithi namo maipwa, wĩsethĩa mirandi ya governor nĩ yapũwa mũno. Nĩwa, and that the Onetha nĩ ende weze vaikĩlĩ, nũkwona? So now, that's the nature of the politics, eh? But ii siasa syo nĩ si affectĩte maendeeo mũno. Ta yu twendete siasanĩ. Nĩsiendee na kũvyũva. Na siendee na kũvyũva. Nyie kĩla ndonya kũkũlya yu, bado mbunge ndĩnamba ũkunzwa. Nĩ ĩvinda tũendee na kũthũkũma, o na ethĩwa siasa syambĩĩe. So, okay, we are working. Nĩtũendee na kũthũkũma vala tũtonya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, twĩ na MCA mũsakũe wodinĩ ya Syokimau Mũlolongo, kũya Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Daniel Mutinda Ndwiki, na we nĩũkũlĩtye we mũsyaĩĩsya, we mwene nthĩ, wasakũie atongoi mwakanĩ wa 2022. Yu twendete vatiele mwaka ũmwe tũthi ĩngĩ ĩlevenĩ tũkakũne kura, na kũvikĩĩa vau, we wĩona athũkũmi ala wa, atongoi ala wasakũie maũthũkũme, mathũkũmĩte kana maũthũkũmĩte ata, na mathũkũmĩte ũndũ vaĩlĩte, kana ve vandũ maĩlĩte kwongelanga vinya, na o ĩngĩ ũtũmani waku nĩ wĩva kwa atongoi asu wanyuvie? Semba Facebook, ndiĩe ũtũmani waku vau kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV, Stock FM Official, na namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV. Ndwiki, ndisyokethya kwaku. Ũteti vaa Kenya, kwĩanana naku ũndũ maũndũ mailyĩ oyu, ũndũ maũndũ meũkũnwa, wĩona ũteti ũũ wĩthĩtwe wĩsangĩa, nũndũ wethukĩĩsya president na andũ make measya me methĩtwe maikũna development tour, mayũka Ũkamba, maithi ĩlembeta ĩngĩ, kwa ngelekany'o, yu president nũkwĩtha aithi South Rift kũkũna development tour, but wĩsa ĩthĩa yu development tour ino syĩna siasa syũkũnwa. Wĩona ũteti wa Kenya oyu tũũneena wĩkĩte ũsangĩa kwongeleka kwa maendeeo ĩ, kana wĩkĩte kwonzya a maendeeo wĩsa ĩthĩa mwene nthĩ ndeũkwata maendeeo ũndũ vaĩlĩte? Yeah, nĩasya ũteti ũla tũendee naw'o wa nthĩ itũ ya Kenya ndũendee nesa. Na isu ti ndeto syakwa. Isu nĩ ndeto sya mwene nthĩ. Ũtongoi wa Kenya, vala tũĩ ũendee naĩ kabisa. Kabisa sana. Na wĩanangwa nĩ twaweta syĩtwa syĩtwa siasa. Nũkwona? Nũndũ once mũndũ aelectwa, yu takwa nasakũwa, naĩle ũthũkũma andũ ma Mũlolongo nesa, makandũnga. But mũtongoi asakũwa enda kũi force back to the people. You want, wenda kũ force back to the people. Na nĩkyo nũkwona yu, ona ũtongoi, yu ona ũthũkũmi wa silikalĩ nyie nĩona, vai kĩndũ kĩendee nĩ siasa. Nĩnonie waziri wa public service, eh? Ruku. Ruku. Ekĩte ngovia ya Godfather kĩtaanĩ. Ayasya, mĩsaala nĩtũũmwongela. Ministers mathũkũmaa in the office na kũ make policies. Nũkwatya? Na kũ make sure sya implementiwa. Wĩona ministry sensitive ta interior. Minister wa interior aineena maũndũ ma security politically. It's very much unfortunate. Na nĩkyo twonie avoi na Akenya yu nĩtwaĩle kũũngama for our country, nũndũ politics nĩsyo yu itongoesye Kenya. Wona development nĩ haki ya mwene nthĩ kũthũkũma. But ĩla ũthũkũmaa mwene nthĩ, ndũkathi wasiti ta kĩkw'ũ twendete ũmwĩka favor. Nũndũ kũthũkũma mbesa syake, akĩte kũnenga mamlaka, lakini twĩkie nĩ ta twelekele vandũ vathũku. Na security, twelekele vandũ vathũku mũno, nũndũ ĩla kũya Ol Kalou kũnasakwanawa. Nĩnonie maprando ma black mena andũ mateleeka. Mekunĩkĩte ũthyũ. Mekunĩkĩte ũthyũ. Kwanza ona police uniformed mayĩkiwe tear gas. Na andũ matemanyĩka nao. Ũkasethĩa kĩndũ kĩkĩ. Nũkwona? Nĩ kĩkũete thĩna. Nũndũ kyo wĩe twĩkona maũndũ ma tourism. Nonio ma Mombasa mainena measya ĩ statement imwe sya anasiasa syũvukusa. Nĩsyũvukusa, nĩsyũvukusa atalii. Atalii. Syaka sya lakini kũkasya naisye maikoke Kenya nũndũ wa maũndũ ma mbũlĩli, ũsesei ti mũseo. Kusema ukweli, we mũtalii okĩte mũsũngũ innocent. Na ikomana na prando sya andũ mekunĩkĩte mask na ti polisi. Mũtalii ũsu nũkwĩw'a secure. So those characters nĩsyo siũtuma kana ũtalii ũtw'ĩka Kenya. Syĩndũ isu isiwe. So, ethĩwa nĩ serikali ibehave. Kama ni serikali, fanya kazi. Ananchi mona wĩa waku mũseo, makaũsakũa. Mona wĩ mũthũku, don't force yourself to the people. Nĩ mũno mũndũ force out to the people. But nĩ maeleasya what I've done. Tonaelesya. Kĩla nĩkĩte. Nona? It's up to them masũanĩe na maikata. Lakini influence, jamani, kwata imbesa iende imũkavũaya, kwata imũkekona, ũkona. Na andũ ĩsethĩa yu, ĩthĩa mũndũ ũkawĩsethĩa yu syĩndũ, so a lot of things. Silikalĩ yĩendee naĩ. Na kĩla ndonya ũkũlya silikalĩ ĩkale nthĩ ĩtũnge mũtwe nzama, na yĩthukĩsya mwene nthĩ. Na kĩla ve ũthũkũmi ũtialĩtye, yĩithũkũma. Na 2027, tũyete election. Mwene nthĩ amake. Mwene nthĩ amwe, amake mũtiani. Starting from me, Tandwiki. I will not force to the people. Andũ ma Mlolongo etha makona, na syĩndũ isu naweta etha nĩ syaw'o. Na maũndũ ala maingĩ nĩkĩte namo, makajaji kũlingana na vinya wakwa vala ũvikĩte. Ta nĩ mũtongoi. Na the same to every other leader. So silikalĩ ĩno ndĩko force issues, na maipunguza siasa, maiko politicize kĩla kĩndũ. Then maũndũ ma security, yĩtha yĩ independent, na tuipetanga siasa kabisa. Na mũndũ ũla ũnenganĩte ngewa security, etha nĩ waziri wa security. Wĩra wake ti kwĩkĩa silikalĩ security. Wĩra wake nĩ kũlinda Akenya onthe, including ala moteti. Ona. Ona ala mangale kwa ole. Nũndũ akũlindwa security, Ol Kalou yasya they are small, those small, small issues. Yani, ĩsĩthĩe, andũ nakũne tear gas, andũ angĩ nĩ oae, lakini waka kĩyoni, yasya small, small issues, small, small issues. Mona? Nũndũ you don't see the people, you just see the power. So Kenya, the power of ya ũtongoi w'onthe kwambĩĩsya wa kwamba kwa president wĩ mokonĩ ma ene nthĩ. Tũnenge ene nthĩ ndaĩa, na tũyĩthukĩĩsya ũndũ mekwasya, na tũi respect their say. Nũndũ twapĩngĩsana na ene nthĩ, ene nthĩ me vinya kũtũsinda. Vai mũtongoi mũsakũe Kenya wĩ vinya kũsinda ene nthĩ ala mamũsakũie. Tũisyoka kwa silikalĩ sya kaunti na maũndũ ma ũthũkũmi. Na no twĩneenea maũndũ ma ũteti, ũthũkũmi, na maũndũ meũkonia ũtongoi na maendeeo syonthe. Nũkwona silikalĩ sya kaunti syĩkwata mbesa mbeanu nũndũ kwĩthĩĩtwe na kĩneene mũno kya ĩũlũ wa mbesa ila equitable share. Ũsĩthĩa kwĩ kaunti imwe siũkaya mũno, ingĩ ũsĩthĩa no siũkaya, no ithũkũmĩte, na mbesa ila syĩvo. Syo silikalĩ sya kaunti, mbesa ila siũkwata nĩ mbeanu kũthũkũma mwene nthĩ na kũete mĩlati ya maendeeo ya vata kwa mwene nthĩ. Ata twasia ti mbeanu kũlingana na majukumu ala manengetwe. Nenda kũnenga ta department ya health. Manasi onthe na matakĩtalĩ ma Masakũ maĩvawa nĩ county government. Na twasia budget ĩla national government ĩnenganĩte kwa county government. Yu ta vaa kwitũ nthĩnĩ wa budget, wĩthĩa recurrent, matakĩtalĩ meĩva over 1 billion. Nũkwona? Kũĩva peke yake, kũĩva matakĩtalĩ, nũkwona? Wĩthĩa mbesa isu inenganĩtwe thata tũnengetwe 14 billion. 1 billion yathi kũĩva matakĩtalĩ peke yake. So, nĩpaĩle ũsiw'a syĩndũ ila devolved sifinance ũndũ paĩlĩte. Nũndũ kwa ũkethĩa nthĩnĩ wa national government, Ministry of Health ĩnengetwe mbesa mbingĩ kũsinda nĩ inenganĩtwe kwa county. Ona? Na matakĩtalĩ onthe ma level 4, level 1, kyaũ maĩvĩtwe nĩ kyaũ? County. Meĩvwa nĩ county. Lakini mbesa syĩkuĩa kwa national government. So nĩtwende, nĩpende ataalamu mekala nthĩ masye syĩndũ ila sya devolviwe, ũndũ siũkontroliwa nesa na sifinance ũndũ paĩlĩte. Kwoou silikalĩ sya county syaĩle kwongelwa mbesa ikavikie kũthũkũma nthĩ. Nasyo syongela mbesa, I mbesa nasyo iyaanw'a equitably. Iyaanw'a, ve nyamũ ĩtawa, iyaanw'a to the ward level. Nũndũ yu thĩna wa silikalĩ sya county nasyo nũndũ wa control of the money at the center of the county. That is njo kĩetete mashida. Yu etha nũndũ devolution yokĩte kapikie mwene nthĩ. Syũke to the county. Syoka to the county, iitilwa to the ward level kana to sub county level. Nũkwona? Na ĩthĩa ve ila project of county importance, mwana. Ve syĩndũ ila nene syendwa kũnwa nĩ county. Na silikalĩ ya county yaĩlwa nĩ wa mbesa mbingĩ nũndũ tũmbesa tũtũ tũnenganawe tũnini mũno. Yu ta ngavana nũtonya kwenda kwaka kĩndũ ta stadium nene, nũona? Ya vaa Masakũ kana Mavoko. Kĩwanzanĩ kĩ vaa Mavoko, nĩw'ĩkĩwe na ndeto, but I'll check on that matter. Ĩndĩ sio discuss ya vandũ na nakũlw'a makũlyo. But ithyĩ ta MCAs waitũ tũkũnaa wĩa wa legislation. Nĩĩte kwa mfano, sasa silikalĩ nĩkwenda kwaka project nene ya county, eh? Yaĩlĩte ĩnengetwe mbesa sianĩte. Nũndũ ũkokethĩa yu project ĩmwe ya county yĩya mbesa mbingĩ. Mbingĩ. Ũkethĩa nĩ yakũna project ya, yu ta county kũna project ya 1 billion. Nĩsĩ yaĩle kũya kĩla kĩndũ kyonthe na ve ila equitable. So the mbesa sya county syongelwe. Na syongelwe iyũka iyaanwa per ward, eh? Kĩla ward yaĩwa mbesa ila syayo. Na kĩla ward yaĩwa mbesa ila syayo, ve ila ingĩ sya county importance. Nũndũ ve kĩndũ kĩnene ta sipitalĩ yakwa vaa ya level 7, kana sipitalĩ ĩno yakwa vaa, ta level 5 ĩno, ĩserve the whole county. Wĩthĩe ve budget ya miradi ĩla nene ya county importance. Ĩnewe certain percentage of development fund. Another certain, to my proposal, silikalĩ ya county yaĩle kwosa 60% ĩkakũna projects of county importance. 40% ĩno yaanĩw'a to the wards. Yĩthĩa tũmaũndũ tũla tũsumbũe nĩ nthĩ tũtuni, nĩtwasumbũlwa to ward level, aya, na bado silikalĩ na another money ya kũna kyaũ county level. But yu syonthe syakũnwa at lump sum. Nĩkyo nakwĩa ĩthaa ĩvinya mũno. Ta waziri pesa ila, for example now, waziri witũ wa roads, aineena kwamba na malelũ aa make mũnene kwĩkĩa lami, nona. Yu nĩ tension ndithivu nĩ mwĩĩ. Pe ka, nũkwatya ũndũ nũkũta pe kalima, ke vandũ kenda mara ngalĩ itatũ, nona. Mbona nĩ useless. Yaani, mbona nĩ irrelevant. What are you telling me? Nashughulika na hii na so nipenda that gap. Na ngakusile kamblijiwa. Serikali sya county, anything makasi enjoy. Nũndũ as it speak now, kĩla mũndũ, kĩla ward, nĩ peka nĩkwĩsĩla mũno ngaiwa, ndwĩkiwe nĩwe kũtũshughulikiwa kaindo ka, na ĩ kaindo kanini, nona. Ama yisi kana those are the processes, pe processes. Syaĩle kwatĩwa. Yeah. So, pe ka gap, kau nĩko, ĩla kakamblichi wau, ene nthĩ ma Kenya maka enjoy silikalĩ sya county, ũndũ vaĩlĩte. Atongoi, inyuĩ atongoi yu, mwaĩle kwĩanany'a, ĩla yĩtawa kũ balance siasa na maũndũ meũkonĩa maendeeo ata? Nũndũ wĩsa ĩthĩa yu, wĩ ũnaweta kana ĩ siasa nĩsyo sitongoesye Kenya. Yu ĩ balance yaĩle kwĩthĩwa, nũndũ ateti no ateti mo maĩle ũkũna ũteti. Maĩle kũ balance ata nĩ kenda wĩsa ĩthĩa maũndũ aa onthe nĩmathi vamwe, nĩmathi nesa onthe? Yu etha atongoi maĩle balance, nũndũ pe kũthũkũma na pe siasa. Na syĩndũ ii ndũi separate kyama weta, no Ateti no mũthũkũme mũteũkũna siasa? Of course, twenda thũkũma tũteũkũna siasa. And I'm sorry to say, na ndandũmĩte. Nĩenda kũnenga good example ya mũteti ũmwe wa Masakũ. Wĩthaa na kĩnandũ kya ngafu. Ĩla pe kĩndũ kya ngafu kyaumĩla, nĩnetendeaa such like things. But it is very rare kwĩthĩa aikũna siasa. Etha nĩ mbesa sya ikundi, mbesa ii namũnengaa mũkatandĩthye, mũkekona, na ngooka ũsisya, mwethĩa mwĩkĩtata nĩmũnenge ingĩ na ithi. Nona? But now, yu ũtongoi yu ũka ũkethĩa, yu etha nĩ ta ũtongoi, twasya wa national government. Kana wete sure? Yes. Silikalĩ ya national government yũkĩte kũna kaĩlo paa Masakũ kana Mũlongo. Kĩndũ kya mbee mwamba ĩkalĩthw'a nthĩ. Mwambasya, "Semeni two term, two term, two term, two term." Mona, wĩthĩe mwĩsilĩthiw'e, mũsilĩthiw'e. Kana etha no bursary inenganwa. Twasye MP inengana bursary yake. Siasa sya mboko, kũnwa, ikũnwa, ikũnwa. Kuma kwakya mpaka wĩoo. Na mwĩso na bursary saa 12 kũyĩkata. Kũituka. Etha no county maybe yũkĩte launch kĩndũ. Yũkĩte siasa ikũnwa, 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 siasa nĩ mbingĩ. Na ĩndĩ ndavaisa tũsala tũnini twa kyaũ. So you as leaders, nĩtũkwenda etha nĩ miradi tũkũna, tũkũne miradi. Na twamina kũna miradi, tũkũne tũiĩte record. Nĩ kana ĩvinda ya siasa tũkatwasye, mwanza kwa, nĩneekie one, two, three, four, five. Wĩthĩwe na tinye ngwĩsa kwasya. Nũndũ yu, ndindi nĩnasĩtie nĩkĩte, na ene no mene nĩkĩte ata. So let the people mokĩla masye, twĩtũnga governor. Nũndũ nĩwatwĩkie one, two, three, four. Na nĩtũkwona. Ona. Eka ananchi mokĩla masye, etha nĩ president, twĩtũnga president. Nona. Nũndũ nĩwĩkĩte one, two, three, four, five. Ndũkathi andũnĩ ũmalasimĩthĩtye. No mwona kĩĩ nĩkĩte, mwĩkwona kĩĩ nĩkĩte, mwĩkwona kĩĩ, nona? So those are the things ila twenda kwasya ateti ma wĩsĩ ĩthĩa nĩwathũkũma nesa na twĩtuma ndũũ na andũ. Na twĩkala nesa na andũ. No, those are our people. Na etha yu ana no mũlongo makamũkũme na mana, I have nothing to do with them. Nũndũ ve kĩndũ kyoo nĩnoyaa. I have done my best. I have, so nona. Ndinaĩkĩa kuma force, kana nĩmeyusie yusi. But of course politics tutachapa because we are politicians, eh. Ĩndĩ ũthũkũminĩ, ĩĩ, no w'o, lakini ũthũkũminĩ, ĩla vitu twaĩle kũvathũkany'a, kasethĩa, etha nĩtwathi for development tour, ĩ development tour, maũndũ ma development mateki 70%. Na siasa siteki. Twesi tũmĩtaa, in leadership tũmĩtaa 80 20. Etha ĩ development tour, ĩ development ĩteki 80%, na siasa siteki 20%. But now it is opposite. Siasa syĩtha syĩ 80, na development yĩtha yĩ 20. Kũu kũbalance. Kũbalance iko kwĩna thĩna. But maendeeo, lakini maendeeo menthawa meyeneke. Okay. Etha nĩ lelo sua ngosi, kwa mfano, kaunti yĩkĩte lami, nũkwona. Watu wanapitia, wanaona. Nĩmene. They should be happy. Lakini o siasa nĩ tricky, no wĩkwe nesa, no ĩthe namo andũ nũndũ wa perception. Ĩyo nĩ sofisi, lakini sofisi naĩ. Wĩthe na yũla it was kĩna kĩsofi. So nĩ tu need, yes, siasa. Ĩtha tu need twĩthe twĩ real to the people, namo maentha me real to the us, and then mambo itakuwa sawa sawa. Aya, twĩneene o vau. O twelekele 2027, twĩ tũnata no mwaka ũmwe na mĩthenya kauta. Nĩ kyaũ atongoi maĩle kwĩka before 2027? Mwene nthĩ aĩle ĩkwata ipatiele mwaka ũsu ũmwe. Nĩ kyaũ aĩle ĩkwa yu? Mi number one, twĩna budget ya national na ya county no tũvĩtũkĩthisye. Ta atongoi kĩla twaĩle kwĩka, kana ala mena kĩnandũ. Nĩsĩ ithyĩ MCA twĩthaa na kĩnandũ. But we talk to through them, nũndũ twasakuwe. Mwene nthĩ ndendew'a kyungu wetu. Ĩyo capacity ĩla yenyu mwĩ nayo yu. Nthĩnĩ wa kĩnandũ, ĩĩ. Ũndũ mwaĩle ũthũkũma yu. Yes. So, ala twĩasakue ta yu, number one, project ila syũtethya ene nthĩ mũno, iminũkĩlĩlwe. Ũkwona? Nũndũ ve kĩndũ kĩwĩthasya, ve kĩndũ kĩthũku mũno kĩsethĩa nĩwambĩĩsya project na ĩwatiĩla katĩ. Nũkwona? Na that project was budgeted. Ene nthĩ makũlasya yemie kũthela nĩkĩ? So etha nĩ project ila syambĩĩsĩtw'e, iminwe. Ona tũikethe twĩ na rush ya kwambĩĩsya new projects, eh? Unless ila syĩtawa conditional, kana ila syĩtawa conditional projects ila syaĩle ũkũnĩka. So etha nĩ county, etha nĩ national government, project ila syambĩĩsĩtye, ta atongoi, nĩtwaĩle kwĩ commit kwamba kwĩ accomplish, nĩ kana ene nthĩ maenjoy matunda ma i projects, eh? Number two, nthĩnĩ wa kũthũkũma, nĩtwaĩle kwĩthĩwa ve kĩndũ kĩna challenge na vakwa kwa Mũlolongo kĩvo mũno. Ũkethĩa andũ ĩmokie mavangĩthw'e, ĩno nĩ timu fulani, na ĩno nĩ timu kyaũ fulani. Wamina ũsakũa, service peana kwa watu wote. Twĩkane na kĩndũ kĩkwĩtwa ubaguzi. Wathi ũsiki services, ndũkewe, ũyũ ti witũ. Ũyũ ethaa e witũ ũyũ, ũkwona? Kana ũyũ etha, ũyũ nĩ wa mũlengo ĩva, ũkwona? Service elwe nĩ wa kwa wananchi onthe kwa jumla. Nyie ta ndwiki, ona andũ ala mombinga, onekana ala mombinga, ona ma opposition makwa, nũkwatya, ona ũla kwenda kĩvĩla kĩĩ kyakwa, nĩnaĩle ũnengana service kwake. Nũndũ nĩna jukumu ya ũnengana service kwa wananchi. So andũ mooka kwakwa ofisini, ndikasye we, ndũnisapotĩa we, ũkĩte vaa kĩ we. We wĩwa kũla kũngĩ, enda kũya kũngĩ we. Twekane kyu ta Mũlolongo, nĩ kyu nĩngwĩtya kwa ateti onthe ma Mũlolongo. Twekane na ubaguzi. Andũ ma Mũlolongo onthe nĩ maitũ. In fact, mena na siasa hii. Now before election, before official campaigns, eh? Ĩĩ, syambĩĩe. Nyie kĩla nĩle ũfurahia, nĩle kwona Mũlolongo ve mũtongoi woka. Kwa mfano, etha nĩ MP woka. Anenchi nĩ makamũthokye nesa. Na maimũsũngĩa. Na mayathĩwa, mwana. Na the same same people, etha no MCA, waketha nĩ na kĩndũ nĩmatwaĩa. Moko mansũngĩe nesa. Etha nĩ ngavana, the same same people, eh? Okay. But at the end of the day, makameki. Lakini kuwania, this is team Ndwiki, this is team X, fulani, this is team Y, huyu ni wetu, huyu ni wa pande hii. Hiyo kwanza inakera sana. We are all the people, na we give services to all the people. Okay. Na kĩla mwananchi ethae nake akwata services. Na hii services tũnenganaa nasyo. In fact, nũtonya kũnenga mũndũ service nesa, etha ngalĩko ĩngĩ akoka kwaku. Lakini tuwekea those lines, wewe. Tuwekea mĩvaka. Nataka hiyo. Takwa Mũlolongo ya, nĩna kĩvalo kĩnene mũno, mũndũ wa, in that project ya kũkũnanga mĩvaka ĩsu nĩfunza funzangĩtye. Nĩfunza funzangĩtye. Thank you. Yes. Atongoi ala wasakũie nĩmathũkũmĩte ũndũ vaĩlĩte, na ũtũmani waku nĩ wĩva twelekele ũsakũanĩ mũnene wa 2027? Atongoi ala wasakũie nĩmathũkũmĩte ũndũ vaĩlĩte, na wĩna ũtũmani wĩva twelekele ũsakũanĩ wa 2027? Yu nĩenda kwosa amwe ma maũtũmani menyu ala mwendee na ũtũma, na kwenda ũtũme kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV, na YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Ve mũndũ ũkwĩtwa Simon Lange easya, "Aye, neteele 2027 nĩvute mũndũ nĩandĩke ũngĩ." Ũsu asya ala wasakũie maenda kwona mathũkũmĩte nesa. Rael Nzwili asya, "Honorable Ndwiki, viongozi tunawajua kwa matendo, 5, 10 fresh." Okay. Daud Roho Safi asya, "Eka neteele 2027 nĩke takwa." Ũsu asya eteele 2027 eke take we. Nake Jeff Mũtuku Maithi asya, "Big up sana." Nake Martin Mutinda easya, "Vaa no mana." Okay, vayasya, ndanamba kwona, ndanamba kwĩw'a enjoyment ya atongoi ala make wasakũie. Ũngĩ asya, "Kethya Ndwiki, nawe mũkũlya ngewa ya Gossip Road." Ehe, update yayo. Good morning. Serikali ya kaunti ya Masakũ nĩtwona ĩkĩte maũndũ ta maũndũ ma MYS, kũtwakĩa masivitalĩ, malelũ, na kwoou silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yo nĩthũkũmĩte. Ndanandavya etawa ata. Maũtũmani elĩ ma mũthya. Good morning, Ndwiki na Erastus, mwamũkie ata nesa? Ndwiki nĩ mũtongoi witũ, na kũũ ngalĩko sya phase 3 maũndũ me sawa. Phase 3 Mũlolongo. Good morning. Kũũ twamũkie nesa ngalĩko sya Sombe. Kũ nĩ Kitui East, eh? Tũmũkwetye nesa. Kũũ maũndũ no tũkwona o tũmaũndũ twĩkĩtwe, nĩtwona silikalĩ ĩkĩkĩa lami lelũ wa Kyũlũnĩ Nzombe. Okay, ĩsu ĩ silikalĩ nene. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũtũma maũtũmani maku. Tũendee na ũminũkĩlĩlya Ndwiki. Yes. This, maybe, ve kĩndũ enda, ndũnakũlya kũlyo, lakini. Nĩnakũlya ngewa Gossip Road. Oh, yes, sorry. Sũngĩa. Yeah, nĩasya, nĩndone na ngewa Gossip Road. Kĩndũ kya mbee nĩ mbĩsa na kũtũngĩa silikalĩ yitũ ya kaunti mũvea nũndũ wa kwosa vata lelũ ũsu. Nũndũ ũsu wĩtawa Campaign Road. Na ivivĩa siasa le Mũlolongo nũndũ lelũ ũsu nũendee na kwĩkĩwa lami. Na nĩw'o campaign ya for years and years. Yu politician mesindwa yo tũka campaign ya kyaũ. Lelũ ũyũ tũ campaign ya naw'o nũendee na ũseũva. But however, contractor ũla wĩ ground nĩna thĩna nake. Nũndũ athũkũmĩte mbola. Na number two, ndethukĩĩsya ene nthĩ. Nũndũ kuma Kenya Power kũthi ũsĩnĩ, area ĩsu nĩ nthũku mũno vyũ. Na nĩnamũ request yo kĩambe kũmĩfanya passable. But ethaa e very slow in acting. So, yu ndienda kũ address waziri wa nganga ũla nĩ mchapakazi. Ndũtembee vu Gossip Road. No ya contractor ambe kuma kũũya wĩ. Waendesye na wĩa kuendesye, ambe ũkashughulikie vaa ũsĩnĩ. Nũndũ watu wengi wanaumia. Na hiyo barabara ya Gossip Road ni mbaya sana. Na nĩ nthũku mũno vyũ. Nyie mwene. Ona ndembete vu na mao. Nĩendaa mbalũkangĩte. Ene nthĩ mendaa mavalũkangĩte. Na contractor e lelũnĩ, nĩwambaa ũsisya kũsurvey lelũ ũu w'onthe, aka make sure nĩ passable aendee na ũthũkũma. Lakini ũsu akĩtie ũlika ground, yambĩĩsya Police Road, aendete nesa mũno yu, e vaa phase 3 aendete ũkũna kona, nũthũkũmĩtwe, nĩvaendewe nesa. Wĩa nũendete nesa. Ĩndĩ vaa ngalĩko ĩno ya polisi, ya ngalĩko ĩno kuma Kenya Power mpaka ũsĩnĩ, portion ĩsu nĩyĩkwenda urgent attention. Attention. Na yambĩĩsye kwenda as early as last year, as early as this year, as early as last year but one, but nothing seems to be done. Na ene nthĩ, they are not happy with that section of the road. Yes. But the good thing, lelũ ũsu nĩw'o ũĩkĩwa lami w'onthe. So lami ũya wĩ phase 3 wĩthiũũka, ũke kumĩlĩla lelũnĩ ũsu. But before mavike vau, nũndũ vesĩlawa na andũ aingĩ mũno. Nĩuma vaa nĩsyoka ground ĩngĩ, nĩ contractor. Wananchi wanateta. Kutoka Gossip kwenda kwa mto. Hiyo area kwanza ifanye ikuwe passable before wĩsovika vau. Ũsu nĩw'o thĩna ũyũ. Na andũ ma vau, twĩmie twĩkĩte lami, na yĩtĩkĩlaa. Nũndũ ũsu nĩ ũtũi ũngĩ. Wona? Na lami wĩkĩtwe the other side. So, ĩmĩa Gossip ĩmbĩkĩa lami. Mambĩa, "Ndwiki una mũtwe mũseo we." Nona? But it's the same road, eh? So, i management, nũndũ wa work, kũthũkũma nĩ kũseo mũno. But pia ũndũ ũthũkũma, it also matters, eh? Yeah, so we are, I'm working with that. Mwĩthukĩĩsya wa phase 3, lelũ ũsu wa Gossip, eh? I'm on it. contractor, tutaenda tuongee na yeye, ikishindikana nitawaita mnisaidie, tuongee na yeye kama public participation, akuje kwanza hii side hapa kutoka, Okay. Hiyo ishughulikiwe. Hiyo tu ndio iko na shida. But otherwise we are happy, the road is good. Na pande ile ingine hata kama iko na potholes, kabla contractor aende, hiyo potholes atatengeneza ikuwe sawa sawa. Aya. Nenda tũmine. Nenda ũnene na mũsyaĩĩsya Mũkamba mũno ũla ũtũsyaĩĩsye. Nũndũ aingĩ nĩ Akamba, thoko angĩ mate Akamba matũsyaĩĩsye. Na wĩneena na atongoi mũno ma vaa Ũkamba. Kwĩ amwe nĩ maene nthĩ nĩw'ie maitata kana ve atongoi matũmĩtwe ma kyama kya UDA kũka kũvalaany'a ũtongoi wa Akamba kwa nyũmba ya Mũkamba. Nĩw'ie nginya Gavana Mutula aĩ allege kana Professor Kaloki nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ala matũmĩtwe kũka kwanangĩa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka nũndũ nũkwĩtya ũsumbĩ. Ĩla ndonene na ene nthĩ na atongoi twĩminũkĩlĩlye. Asante, Erastus. Kĩndũ kya mbee nenda ũneena na ene nthĩ ma Masaku na ma Ũkamba kwa jumla, vala maĩ nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya. Wito wakwa nĩ tũkwatanei. Tũkwatanei twĩthwe twĩ kĩndũ kĩmoja. Nĩasya Ol Kalou, nĩtũsomie good lesson. Nĩtũmanyie kana ma cousins maitũ nĩmakwatanĩte. Ithyĩ ta Akamba nĩtũnindi kũkwatana. Na tũivetanga kĩndũ kĩtawa KKK. Kwĩ andũ me na kĩmena, kĩvũthya, kĩwĩu, na ila ingĩ syonthe kuhusu party leader witũ, ũla nĩ His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka nĩwe unifying factor ya Ũkamba. Na ithyĩ ta twĩ Akamba, tũkwate na twĩthĩe ĩtina Kalonzo ithyonthe nũndũ wa ũsumbĩ ũla ũkĩte. Nũndũ ũsumbĩ ũũ wĩvo, Akenya aingĩ nĩmonete kana ndwaĩlĩte. So tũkwatanei na tũũngame ĩtina na tũneena na wasya ũmwe, nĩ kana twĩthe twĩ na bargaining power. Twĩthe twĩ na bargaining power nthĩnĩ wa silikalĩ ĩla yĩ, twasye ĩla yũkĩte. Nũndũ twasye ĩno yĩvo, yĩ ĩvinda nĩ ĩthelu. Ala mevo matũtethya ũndũ matũtethya. Number two, twĩthĩe na mũsimamo ta Akamba. Nũndũ mbaĩ ya Mũkamba nĩtwĩthĩĩtwe kwĩtha twĩ mũsimamo, twĩthĩe na mũsimamo. Na tũikũna Ol Kalou way, twaetewe mũsele tũye, twaetewe mboso tũye, twaetewe mwolyo twose, ona kũtw'ĩka Akamba ĩvinda ya mwolyo yathelile. Lakini yavika ĩvinda ya kũna kula, tũimanya twĩsĩ kana twĩ na mũtongoi witũ ũla twaĩle kwĩtha ithyonthe twĩ ĩtina wake unconditionally. O na asu mwĩ kwa UDA, yai kĩla mũkũya, lakini mwĩntha mwĩsĩ kana mwĩ na mũtongoi ũlĩtwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na yĩĩ nĩ ĩvinda yake yĩvikie akavikie kũtw'ĩka mũsumbĩ, na twĩ ready, na mbaĩ ila ingĩ nĩtũkwete kw'oko. Na nĩmeũsaanĩw'a, ndineena namo vaa Mũlolongo. Nyie vaa Mũlolongo nĩ na mbaĩ syonthe 42, na nĩnĩ interactĩaa nasyo. Lakini me na makũlyo meũtũkũlya, mengũlya kana ĩndĩ nĩkĩ Ũkamba twĩ ready kũnenga Kalonzo kĩvĩla, lakini nĩngwona Akamba meũmũneenea naĩ. So nĩenda kumya ũkany'o, etha wĩ kĩvĩla, etha onetha wĩ kyamanĩ kĩva, nenga Stephen Kalonzo wa Musyoka ndaĩa, mũneenee nesa, na vala ũya o ũya, wĩsĩ kana twĩ na mũsumbĩ ũla ũkĩte. Kĩla kĩngĩ nĩ kya atongoi maitũ ma Ũkamba, tũkwatanei, twekanei na kaũ. Eka kũnewa mbesa ũkũne mũtongoi mwenzako, twĩthe twĩ kĩndũ kĩmwe, na tũi unite. Nĩethĩwa ene nthĩ aa matũsakũie me na thĩna, tũtatũe thĩna wa ene nthĩ, tũikeforce kwa ene nthĩ, tũtatũe thĩna, na tũimethukĩĩsya, na tũyĩnyivya, na atongoi tũyendana, na tũyakana. Etha nĩ mũtongoi aka mũtongoi ũla ũngĩ, ndũkende wĩyake wĩ weka ũtw'ĩke nĩwe kĩla kĩndũ. Twakane ta atongoi, na nĩ kana tũkavikie kũtethya ene maitũ ma nthĩ. So, ta atongoi twakwatana na tweka kĩu, Kalonzo akavikia kũtw'ĩka mũsumbĩ. Ĩndĩ kĩla kĩngĩ kya mwiso, na ala mate na kula, meyandĩkĩthye kwosa kula. Twĩ na andũ aingĩ mũno mate na kula, Erastus. Akamba aingĩ, kwanza ona andũ aima, na mũno mũno mũika. Nĩmine vaa Mũlolongo nĩ na program ngenda kwambĩĩsya ya door to door. Etha ndwĩ na kula, tũkaũtwaa wosete kula, wosete kula. Nũndũ political statement ĩnekewa through votes. Ĩmekawa through calling, kana nthĩnĩ wa wasya mũnene. So program ĩsu nĩngwĩtya support kwa Akamba wenzangu na ekali ma Mũlolongo. Noka kwaku ndienda support, nĩ support ĩĩ. Tũandĩkĩthye kĩla mũndũ w'onthe akavikie kwosa kula. Na kĩla mũtongoi aandĩkĩthye andũ ma kwake. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ kya mwiso, nyie ta andũ ma Mũlolongo, asanteni sana nũndũ mwanzakũie. Na nĩngũmũtetea, nĩngũmũkitĩa maendeeo ala tũendee na kũete through County Government of Machakos, tũkavikie kũminũkĩlĩlya. Ona tondũ nathanie kana mũinzakũa, Nĩsĩ kana ta nĩ MCA ndiketha kĩkwaso. Vai mũthũkũmi akokĩla asya nĩ ũthũkũma Mũlolongo nũndũ wa ndw'ĩki. Vai mũtongoi w'onthe wĩ na kĩnandũ ũkokĩla asya nĩ ũthũkũma Mũlolongo nũndũ wa ndw'ĩki. Nyie mwene nĩndatĩte kũkwatany'a atongoi asu onthe, na nganenga kĩla mũtongoi mbaĩ ila syake nĩ kana oke kũvikĩa kũthũkũma andũ ma Mũlolongo. Ĩndĩ twavika siasanĩ, kĩla mũndũ aketetea ĩndĩ na kĩvĩla kĩla kyake. But ithyonthe twĩ ĩtina wa Kalonzo wa Musyoka, nũndũ Kalonzo wa Musyoka nĩwe ĩthe witũ. Na Kalonzo wa Musyoka ti wakwa. Ona ala mekwenda ma MCA onthe, ũkai kwa Kalonzo. Ũkai tũmenyane vau, nũndũ ve andũ mekwasya Erastus ĩ, sakũai mũndũ, ndũkasakũe kyama. Ũkwona? Na yu etha wĩ mũndũ mũseo ĩ, no ũko vala ve ũseo wa andũ. Okay. So mkuje hapo kwa Wiper, tukanyang'anie hapo. Usiseme ati kama unasikia watu, wewe watu wanakupenda kuja pale. Na ĩndĩ etha nĩ siasa tũkũna kwa heshima. Tũte na mĩumangano, tũte na kũneenanĩa naĩ na kũchochea andũ kwa syĩndũ site vala syĩ. All right. Tusimame kwa ukweli na tutatembea mbele. Na ka mwiso, ĩĩ, nayo. Vaa Machakos County Assembly. Tafadhali, budget committee, we are waiting for that budget. Etei budget ĩsu tũvĩtũkĩthye. Na ndikũlya assembly, leadership ya assembly from the speaker, na leadership ya executive from the governor. Nĩtũmũkũlya mũtũkwatanie, tũneene na wasya ũmwe, tũthũkũme andũ ma Masakũ na harmony. Na tũi avoid blaming game. Ndũkasye nĩwe ũfailie, naku ndũkasye nĩwe ũfailie. Nũndũ ene nthĩ, they will not listen either of that. They just want budget. They want development. Okay. They want everything. Thank you. Na ĩndĩ ũsu nĩ MCA mũsakũe wodinĩ ya Mũlolongo Syokimau, Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Daniel Mutinda Ndwiki. Ti mũvea nũndũ wa kũka. Kavata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa ũsyaĩĩsya. Vau nĩvo tũvika mũthya wa kĩlungu kya ũmũnthĩ. Twĩthĩane ĩla ĩngĩ tweekĩwa yĩ kwa oyu. Tiwa nesa mũthenya wa kwaĩla.